Kuno ndi kuchipatala ku Bottom kumene takumana ndi mzimayi uyu amene wayenda maliseche ambiri tamuona kuyambira pa Nanjiri wadutsa pa Wakawaka mpaka na kufika pa tanki apa pa Petroda. Tsopano tili kuno ndi ku Bottom kumene tinabwera naye akufuna kwabwino atamveka salu kubwera naye kuno ku chipatala. Tsopano iyeyo komanso ndi chovala cha chipatala chimene tachionachi. Tsopano iyeyo akufotokoza nkhani yake momwe wayendera kuchokera kwawo akuti kwawo ndi kumwanza. Ndiye tiye tonse timvere nkhani yakeyi. Tafotokozani. Netinalanga ndinezadala Vincent watungu mwanza wakavise kujada atwira mfundo anthuku ndene ndilenga mpeno ndifunzisa upiri nendili mwana sozoine chili chonse ndilenga hamala nkwamenya mai yanga kuchinjiriza magazi makakwarapu kundimwetsa nacho zokhangana sokoneka chani ndapezeka muruno ndiyandopezeka mulungu amboenda ndiyana tandiketsa zibangezo mayanga ndinatokogona patumbiro pamayanga vacha ndiwachibale amatena nazifo choti nendikwarani ndikwaulula nekhanga limanditama ndithamangitali nenzingoendendano kome ndiupita sindurani sindikudziwa dzina lomwe adandivatsa kufiti wali nkhale ndani ndikhale pirirani petsinanga ndine ndani tadala Vincent ndichita zimene zondanya kwa matenda ndamaraya ndagulupa akasuza ndavirolo ndanyadani ndiyena makhala kuchingwa amarolino aladzimwalira amarolino amuna alipo ndakaza ndavirolo onse amunawo alipo nsundakazawo ndechambalaza nditenga momo kundipititsozo mbakhale nga mabhikilo obokale muzerengera chani madzi nendazi siningasenze nawo dzoboka dzwena makachedza mvine ena dzokudzala ena dzokuchani dzokulishuku nendigochita ziti zimenezoyi nendipereka nanga uya nanga adanditana adandilanda kuboma la Mwanza. Nde wachoka bwanji kuchokera ku boma la Mwanza kuti ufike kuno ku Lilongwe? Neni mangozengera komwe ndulowera sindurani sindukudziomba zimwana ndichitilazo kumudziko fifiko. Oho, nanga amene anakuvula zovala ndi ndani kuti uziyenda maliseche? Anthu ena makhala ndithamangitsati kuti palikongokhawu kuti upatse zovala zina palikona ndikutati kugonekayo ulivire nduli nenono anikumandigenda ndi miyala nensoni marani ndimabwezerano. Pa mudzi wakwanu mumati ndi mudzi wanji? Mudzi wakasuza maranje na gugu akasuza watu ndi wakavise Kumwanza. Oho. Bodano. Kuboda. Mmaoloka boda uja kapena? Boda vaja muntunda chokumfuna ndikoma chokochiparala uja nofika paboda amatsuka magalimoto pantunda vaja nulonse kwanene kuti watokera kwadi mangi kuja adathera nkhondo anthu kucho chifunga. Ndiye kwanu kumeneko? Oho, koma iweyo siwe wamisala? Ayi. Oho. Ndiye ufuna kuti anthu akufuna kwabwino akupangire chani? Ineyo kumajama ndikufuna ndapeza yopemphera mudzimwada ndika mimba zinthupi mudzimwada ndikupazo zirani zichoke. Oho, chabwino. I think tonse tazimvera tokha ndi anthu amene muli akufuna kwabwino. Nena umuti mmene muzithedzi na mundu anati ukumve unthu vivu zilimele ndizonongo mavesi zikubwera zomwalira anthu ambiri mepopo kusonyeza kuti anakuphunzitsa ufiti uli mwaung'ono. uzodziwa chine chili chonseyi ndithu nawangatamenewo zikoma kwambiri. Apapa tinali kuchipatala ku Bottom ndiye panopa akupita ku Sento ndiye ambiri amene tingafune kuipanga folo nkhani iyi tikafufuze kuchipatala cha ku Sento Hospital. Zikoma kwambiri komanso kwa amene tamuzindikira kaya achibale
popeza mwina zina ndi zina sizikumvetsetseka bwino tikhoza kupita ku sentoko kuti tikafufuze za mtsikana ameneyi. Ndikhoza kuti ndi mzimayi Tadala Vincent kwawo ku Mwanza ku boda.